Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Hefzohánár jolsar ekkán mitingot hísabot boiccí, inde beggún sinor añárar mestor Muktar Ahmed sáb ibá, Moulana Idris sáb, ibá añárar murubbi Amir Hamza sáb, baade Háji Nurul Salam sáb, Háji Nur Alom sáb, añárar murubbi Banglar Muhammod Hacim sáb, añárar mo Zohir Ahmed sáb, añárar ódode komitir zimmadar Monir Ahmed sáb, ibá uggwá Sodul Amin, ibá Moulana Nur Muhammod sáb, ibá de asé Moulana Foizaban sáb. Añára 10-12 zon beggúne boiyaré, ibá moriyó sailé faror. 10-12 zon beggúne boiyaré añára hísab kitab goittí, ki hóssa óiye, ki faiyí, decór baikká, baade bidecór baikká, laici bulot faiyí de, beggúne hísab kitab goríyaré, añára dháñloi onoráre mastor hísab fan buzái dibo, incállah, ne? Sodul Amin dór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te añára aijja jolsa aijja céc óibo, aijja añára hísab boiyaré asé, añára hísab fatani asé, añára beggúnor asé, buzái dibolla buli añárattu mojlis gorá giyé. Te añára hísab fatani aró añára Kulahali jolsar mazé thiañ haçi suli aró añára thiañ faiyí de 23,16,500. Añára ar uggwá 88 lak uggwá añárattu hósta ói giyé. Ibá kiyór mazé hósta goijjé hoilé, dua goijjé de moulovi di di 13 lak, baade de asé añárattu jolsar mazé ekká ekká hudun hósta asé. Ére 15 lak thiañ hósta óiye. Te baade hín haçi suli baade añára beggún haçi suli baade añárattu ehón nogod átor mazé thiañ asé de 23,16,500. Te añára bidecóttu añára thiañ faiyí de 170, 5 lak 70 házar. Kiyal goijjó né ze? Bidecór baikká. Bidecór baikká, baikká táki diba. Baikká táki diba. Hudun kiyal goijjó né ze? 170, 5 lak 70 házar thiañ. Baikká táki diba, bái, bidecór baikká. Te añárattu ere decór maincé yó kessú baikká diyé de, héçe thiañ táki, thiañ baikká thiañ hudun hoilé 19 lak. 19 lak 35 házar thiañ. Te añárattu tinuwa joma goillé, hoiyóm. Tinuwa joma goillé añárattu 218 lak 21 házar 500. 218 lak 21 házar 500. Añárattu hé dun thiañ amodoni óiye. Ehón añárattu átor mazé thiañ asé de hudun hoilé 23 lak 16 házar 500. Tóile añára ere uggwá añárattu hóssa goijjé de hudun hoilé 28 lak, 28 lak eriya. 28 lak ki bali aró 23 lak 16 házar 500 loi aró bong dile 51 lak 16 házar 500 thiañ. Ó. Tin nogod fai diya. 51 lak 16 házar 500 thiañttu 28 lak thiañ hári félai aró 23 lak 16 házar 500 thiañ. Añárattu ehón átor mazé asé. Thiañ híba añára beggún hísab fottor gorí aró añár bái de asé, andor dare ki goijjí, thiañ híba zoma diyí. Beggúne zoma diyí. Toi añárattu zibá niki bidecór baikká zibá niki asé, bidecór añárar baf báindor mi honnán honnán de hoilé, onora ze thiañ diba do, molla ekkená gorí ki goijjó, diya goijjó, dua házar goijjó, thiañ diba de híba. Kiyólla hoilé goto bosór uggwá añárattu 30 lak thiañ táki giyé goi. Baikká thiañ. Thiañ híba bout zone bout dhoilla cuba gorér, hare diyé de, noóile no de, noóile górot diyé, noóile górot tuwé no de. Hon bout dhoilla bout zone cuba gorér, hare diyé ar noóile hoitó no somot. Añárattu 30 lak thiañ asé, baikká goto bosórot. E bosórot thiañ ó meherbani gorí, mor lombor loi ar ekkená gorí, honikka zar diba do, more ekkená gorí mufana tomar thiañ ó diyó, hé message more diyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor hotáttu yad di hoiyé de gile, onora maf gorí diyo. Há. Meddúr loi aró céc gorí dóngori sár, há, gorí buli acá gorí. Há.